Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭыԥантәи ахала аусбарҭеи агәабзиарахьчареи рзы азакәани егьырҭ азакәанԥҵаратә актқәеи аԥсахрақәа рылагаланы ирыдыркылеит Жәлар реизара асессиаҿы. Ауаажәларратә палата аилатәараҿы иалацәажәан Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбиустқәа ақалақь аҿы рықәыргылара азҵаара. ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи зегьтәи рчемпионат Аԥсны амҩаԥгара рыҽшазыҟарҵо иазкын Аҟәа имҩаԥысыз апресс-конференциа. Иахьа имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар реизара асессиаҿы аҳәынҭқарра аконституциатә закәан, аҭыԥантәи ахала аусбарҭеи егьырҭ азакәанԥҵаратә актқәеи агәабзиарахьчареи рзы азакәани аԥсахрақәа рылагаланы аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҭыԥантәи ахала аусбарҭа аиҿкаашьа аԥсахрақәа алагаларазы Аԥсны аконституциатә закәан апроект уаанӡа ирыдыркылахьан актәи аҩбатәи аԥхьарақәа рыла. Иахьа аҵыхәтәантәи аԥхьарала адкылара иаздырхиеит. Этот закон направлен на создание конституционно-правовых условий и основ для изменения порядка назначения и освобождения глав исполнительной власти городов и районов. Шьҭарнахыс араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рышҟа иалырхуа адепутатцәа рзинқәа еиҳахоит. Убри аан адепутат Алмас Џьапуа иҳәеит азакәан апроект шақәшаҳаҭым. Иара иажәақәа рыла, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа ауааԥсыра иалырхуазароуп ишиашоу абжьыҭарала. Уажәтәи азакәан инақәыршәаны, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рыҟаҵара адепутатцәа реиҳараҩык ақәшаҳаҭзароуп. Анаҩс уи акандидатура шьақәирӷәӷәоит атәыла ахада. Абжьыҭарала аконституциатә закәан аԥсахра алагалара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа, иагьрыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Адепутатцәа убасгьы азакәанԥҵаратә актқәак аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан рыдыркылеит ахԥатәи аԥхьарала. Аԥсны агәабзиарахьчаразы азакәан асессиаҿ убасгьы ирыдыркылеит аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала. Жәлар реизараҿы ирылаҳәан, апарламент аусура арегламент инақәыршәаны адепутатцәа ԥсшьара ишцо февраль мза 15 инаркны. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Европатәи ахеилак апарламенттә ассамблеиахь ааԥхьара ҟанаҵоит Аладатәи Кавказ иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны аимак иалахәу аганқәа рызнеишьақәа еиҭарыхәаԥшырц. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы иазгәарҭоит арегионаҿ ашәарҭадара аганахьала ПАСЕ ахада игәҭынчымра шыцеиҩыршо, аха ашәарҭара зхылҿиаауа Қырҭтәыла акыр шықәса раахыс имҩаԥнаго аполитика шакәу. Қырҭтәыла аганахьала апровокациақәа раанкылара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи аҳәаақәа реицыхьчаразы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра анагӡара иабзоураны, аҳәоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб идҵаҟаҵарала ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хадас дҟаҵоуп Леонид Ианыкь. Аԥыза-министр Артур Амқәаб уи дыдирдырит ателерадиоеилахәыра аусзуҩцәа. Ателевидение, арадио иацышәҵеит, ԥхьаҟа шәцеит, иҟашәҵаз маҷӡам. Уи аҳәынҭқарра азыҳәан иахәоит, иазыбзиоуп. Ақәҿиарақәа шәымоу наҟ-наҟ иацышәҵарц ҳҭахуп, избанзар, шәара шәусқәа рыла даараӡа ирацәоуп ишәҳасабу азҵаарақәа. Ну, ус иҟалеит иахьа, шәеиҳабы лхала арзаҳал лыҩны аусура самхь ҳәа сызҿыз днеин, даара краамҭа слацәажәон, бымцан, бмыццакын, аха иашаҵәҟьа илҳәо сааԥсеит лҳәеит. Иашоуп, ара даараӡа аус цәгьоуп, шәара зегьы ижәдыруеит, ааԥсара аҭахуп, аха телевидение аус ауроуп, убри аҟынтәи ҳазхәыцын, сара иахьа сыцны дааит, ижәбоит, иааиз зегьы дыжәдыруеит, Аԥсынра еицырдыруа уаҩуп, пату зқәу хаҵоуп, уи иахьакәым, иацакәым, Аԥсынра азыҳәан аџьабаақәа рацәаны ибахьеит, уи аминистр культурасгьы дыҟан, насгьы иара зехьынџьара ихәаԥшуазар, аибашьроума, аибашьра ашьҭахь аума, илшо зегь ҟаиҵоит. Ари аԥсуа хаҵа, даараӡа саргьы пату иқәысҵоит, иахьа дсымбеит, абра иахьа дгылоуп, Леонид Шамиль-иԥа Еник. Сара даараӡа аҳәара ҟасҵоит, зегьы шәааидгыланы, ацәгьеиԥш, шәусқәа аҳасабала иаҳагьы еиӷьхароуп, избанзар аԥсуа жәлар шәзыԥшуп, усқәа даараӡа ирацәоуп, аԥсуа жәлар еидкылатәуп, аԥсуа жәлар иахьатәи амш азыҳәан ҳа ҳазҭагылоу аҩныҵҟа акәӡам исҳәо, адәныҟатәи ицәгьоуп, имариам. Емма, ҭабуп ҳәа иласҳәоит. Сара схала сакәӡам, акабинет ахьӡала, лџьабаа рацәан, иҟалҵаз рацәан, аха Леонид Еник наҟ-наҟ иациҵаат, убри аҟынтәи шәыхьӡала идысныҳәар сҭахуп, иахьатәи ара аусура шыцәгьоу идыруеит. Уи урысшәала уҳәозар, это почётно и ответственно, аха илшоит, убри аҟынтәи амҩа бзиа. Изицәа ааӡари, зегь раԥхьаӡа са сзын даара иуадаҩын ари аҩыза аӡбара, ахаҵгылара, избанзар ара имаҷҩӡам раԥхьаӡа ателевидение, арадио уи аԥхьагьы иҟан, инышьақәгылоз, зыгәџьабаа уи иацу, ҳажәлар уи азын мацара ирхыргаз зегьы иаадыруеит. Сара сақәшаҳаҭреи уи аҩыза иақәнаганы изыԥхьаӡази игха дуны Анцәа иаҳзыҟаимҵааит иахьатәи амш. Акы заҵәык, сара иҿыцу аҟазара аганахьала потенциалк сыманы смааиӡеит. Зегь раԥхьаӡа, зегь абри иҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Еиҳабцәагьы, еиҵбцәагьы зегьы традициала иаагоуп ари, амчра дуӡӡа змоу усҳәарҭоуп. Сгәы иаанагоит, маҷк иадамхаргьы, шәара шәыҩнуҵҟатәи шәҟазара аус ахьыжәуа аиҿкаара аҟны сызшәывагылозар, сызшәыцхраауазар, инасыԥны исыԥхьаӡоит, аха зегь акоуп, еиҳараӡакгьы сзықәгәыӷуа шәара шәоуп. Ауаажәларратә палата аилатәараҿы иалацәажәан Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбари Руслан Сасналиеви рбиустқәа, Сулҭан Сасналиеви рбиустқәа ақалақь аҿы рықәыргылара азҵаара. Иазгәаҭан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы афырхацәа раллеиа аԥҵара. Аилатәара иалахәын ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Ԥлиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рыхьӡала ауаажәларратә палатахь иаашьҭын ашәҟәы. Имазеины Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иҟоу Аԥсны афырхацәа аинралцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбиустқәа ақалақь аҿы рықәыргыларазы. Иара иалҵшәахеит ауаажәларратә палата аизарагьы. Уи амаӡаныҟәгаҩ Наҭала Акаба иазгәалҭеит ар рԥызацәа рбиустқәа Аиааира амш 20 шықәса ахыҵра инамаданы иқәдыргылараны ишыҟаз, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи шалымҵыз. Ари аус иаарласны нап аркхарц азы аҳәара шыҟарҵо. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит аиԥш зеиԥшу ажәалагалақәа аҳҭнықалақь ахадарахь изныкымкәа ишаахьоу. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥсны афырхацәа рбаҟақәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы рықәыргылара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Ауаажәларратә палата алахәыла Лиалиа Чамагәуаԥҳа илҳәеит абиустқәа рышьақәыргылара анаҩс Аҟәа амҩадуқәа руак Сулҭан Сасналиев ихьӡ ахҵара ахәҭаны ишылыԥхьаӡо. Аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ари аус аӡбараан ахшыҩзышьҭра шаарԥштәу азгәеиҭеит. Аҟәа ақалақь хәыҷуп, амҩадуқәа рыхьӡ аԥсахра имариоу усым, иҳәеит иара. Ҟабарда-Балкариа ауаажәларратә палата алахәыла Олег Калибатов дазааҭгылеит абаҟақәа рызҵаара лассы-лассы ишышьҭырхуа, уи аус уажәыгьы иахьыӡбам агәынамӡара шрызцәырнаго. Аҟәа ақалақь ахада абиустқәа рышьақәыргылара азҵаара аӡбара ихахьы ишиго иҳәеит. Иара иажәақәа рыла, иаарласны аминистрцәа реилазаараҿы ажәалагала ҟаиҵоит. Анаҩс уи иалҵшәаны аусурақәа нап дыркхап ҳәа агәыӷра ааирԥшит. Уи азҵаара изныкымкәа аминистрцәа реилазаара ахәаԥшхьеит, ҳаргьы ақалақьгьы ҳазыразуп, сгәы иаанагоит иахьа уажәраанӡагьы иҟаҵатәын ҳәа. Ҳаганахьала иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, иара иргылахарц азыҳәан, урҭ аҭоурых аҿы даара акрызҵазкуа усуп. Альбина Жьыԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысыз апресс-конференциа азкын ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи зегьтәи рчемпионат Аԥсны амҩаԥгара аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаби ашьапылампылтә федерациа ахада Руслан Аџьынџьали. Ажәабжь ацылҵоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Аԥсны маи мза анҵәамҭазы имҩаԥгахо ашьапылампылтә чемпионат иалахәхараны иҟоуп 12 команда. Ҳтәылаҿы қәҿиарала имҩаԥыргахьеит ари аҩыза аҩаӡара змоу доминоз ачемпионат. Ашьапылампыл акәзар, адунеи аҿы зегь реиҳа ауаа ирылаҵәахьоу спортхкуп, убри аҟынтә ари ачемпионат амҩаԥгара иҷыдоу аҭакԥхықәра ацуп. Аԥснытәи акоманда азыҟаҵаҩыс далхын Џьума Кәарацхелиа. Иазгәаҭатәуп иара изныкымкәа Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ачемпионцәахахьоу Афонтәи акоманда азыҟаҵаҩыс дшыҟоу. Аиҿкааратә комитет еиҳабыс дамоуп аԥыза-министр Артур Амқәаб. Такое мероприятие впервые проводим. Мы подключили к этому режиссёров, да, разрабатывается вся постановка, всё, что надо будет там сделать, мы будем делать так, чтобы этот праздник запомнился бы и жителям, и участникам соревнований. У нас есть о чём рассказать про наш футбол. Мы хотим сделать такие небольшие брошюрки, красочные, чтобы зрители могли познакомиться с абхазским футболом, с его корнями. Планируем пригласить известных спортсменов на этот чемпионат мира. Ашьапылампылтә еицлабрақәа рымҩаԥгаразы иалхын ақалақьқәа Аҟәеи Гагреи рыстадионқәа. Ҳәарада, даараӡа ирацәоуп аус зыдулатәу апроблемақәа. Урҭ иахьынӡазалшо рыӡбара нап адыркхьеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аламҵакәа, ачемпионат амҩаԥгара 24 миллион инарзынаԥшуа аԥара ахҭынҵахоит ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Хшыҩзышьҭра рыҭаны иҟарҵаз азеиӷьашьарақәагьы. Убас акыр шықәса аспорт иазку амаркақәа еизызго аҳақьым Виачеслав Абыхәба ачемпионат иазкны амаркақәа раԥҵаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Уи азҵаара иаарласны иӡбахоит. Иара убас ачемпионат асимволика аԥҵаразы аконкурс еиҿкаауп. Мы объявим конкурс на логотип и на талисман чемпионата мира. Поэтому будет создана специальная комиссия, куда все ваши пожелания, зарисовки, интересные вещи, куда будут отправлять. Это будет на нашей странице Федерации футбола Абхазии в Фейсбуке. Поэтому, так как это является конкурсом, там будет специальный приз, денежный приз на логотип 50 тысяч и на талисман 50 тысяч. Победители получат эти деньги. Иазгәаҭатәуп сынтәа Аԥсны ҳнықалақь 2500 шықәса ахыҵра шазгәарҭо. Уи инамаданы ачемпионат азы иҷыдоу ахраҿа еиҿкаахоит. ФИФА иалам акомандақәа адунеи зегьтәи ршьапылампылтә чемпионат ҳтәылаҿы иахьымҩаԥысуа инамаданы, Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат мҩаԥгахоит март мзазы. Асҭанда Оҭырԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Едо амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонди рыбзоурала имҩаԥысуеит асеминар. Уи мҩаԥыргоит атәыла ахәыҷтәы ҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи алархәны. Хықәкысгьы иамоуп згәабзиара уашәшәыраны ииуа ахәыҷқәа иахәҭоу ахылаԥшра рыҭара, ианаамҭоу рчымазара аарԥшра, иара убас уи аанкылара. Зылшара маҷу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы иахьа Аԥсны аус руеит ацентрқәа хԥа. Урҭ аартуп ақалақьқәа Галеи Очамчыреи Тҟәарчал рҿы. Асеминар аиҿкааҩцәеи уи иалахәу ахәыҷтәы ҳақьымцәеи иазгәарҭоит ас еиԥш атренингқәа хәарҭара ду шрылоу аҳақьымцәа разыҟаҵаратә ҩаӡара ашьҭыхраҿы. Этот тренинг является результатом продолжения нашей комплексной работы совместно с Министерством здравоохранения и совместно с коллегами, с врачами, в основном с учреждения родовспоможения по улучшению системы здравоохранения в Абхазии. Вот. И этот тренинг посвящён сейчас внедрению протоколов по неонатологии, то есть по тому, как правильно, системно и стандартизированно подходить к вопросам лечения, диагностики, профилактики у самых маленьких жителей Абхазии, для того, чтобы они развивались и росли хорошо. Сегодня у нас семинар с помощью ВОЗовской программы. Мы собираем всех неонатологов Абхазии для проведения презентации клинических протоколов по неонатологии темы, значит, по неонатологии это желтухи новорожденных, дистресс-синдром у новорожденных детей и реанимационные мероприятия в родзале. И с помощью этих клинических протоколов в дальнейшем все наши неонатологи, как клиническая настольная книга, будут по ним работать. Ҩышықәса раԥхьа Араду ақыҭа инхо Гәырҵкаиа рҭаацәа рацәа рыҩны амца ацраланы иблит. Убри аахыс хәҩык ахшара зааӡо аҭаацәа ҩнан зхыб ақәа кылсуаз амаҵурҭа. Ааигәа араион анапхгара рыцхыраарала араҟа ихацыркын аҩны аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Иблыз аҩны узеиҭашьақәыргылом, убри аҟынтә иӡбан ааигәа игылаз, уаҩы итәымыз ҩеихагылак иҟоу аҩны еиҭашьақәыргыланы аҭаацәа рацәа ирырҭарц. Агәыҳалалратә фонд Кьараз амчала аҩны хыбын, аҩбатәи аихагылаҿы иҭаргылан аԥенџьырқәа, аха аҩны ауаа иҩналартә иҟамызт. Араион анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны араҟа ихацыркын акапиталтә ремонт, актәи аихагылаҿы иҭадыргылахьеит аԥенџьырқәеи ашәқәеи, аусурақәа мҩаԥысуеит аҭыӡқәа ршьыхразы. Афымца аусзуҩцәа ацәаҳәақәа бжьырдоит. Иуҳәар ауеит, араҟа аремонт иааиԥмырҟьаӡакәа ицоит ҳәа. Алашара андырцәо аамҭазы ауасҭацәа аус адыруеит афымца аузыжьуа агенератор. Ҳәарада, арҭ аусурақәа рымҩаԥгара ахарџь маҷымкәа иацуп. Егьимҩаԥысуеит араион абиуџьет алшарақәа рыла. Аҟәышьга сыздырам шаҟа хтны дҵахьоу, аха 400 нызқь аҟынӡа абас ицап ҳәа сгәы иаанагоит, бжьы мацара. Хыхьтәи аетаж иаҟалган аҟаҵара, ашә акәашьқәа зегьы ҿаҵаны иҟаҵоуп, ирхыбит. Уажәы абра ҵаҟа иҟаҵаны, алашароума, даҽакума, даҽакума, шьапатәыроума, ҵаҟа иахәҭоу зегьы ҟаҵаны, ари иахәҭоу шьҭаҵаны, алинолеумоума, зегьы ҟаҵаны, абас мчыбжьыкала абарҭ ҩныҟартә иҟаиҵарц сгәы иҭоуп. Ҳәарада, аҭаацәа ду ари аҩыза ахаҵгылара иазыԥшымызт, дара иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит ирзыҟарҵо ацхыраара. Ацхыраара ӷәӷәа сыҭара иаҿуп араион аиҳабы Хьрыԥс Родион-иԥа, даара ҳацхраауеит. Дара инасхәыԥшылап, почти далгарц иагәми, абри даара иӷәӷәаны ацхыраара ҳарҭеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Ауасҭацәа ражәақәа рыла, мчыбжьык аҩныҵҟа аҭаацәа ҩн ҿыц иҩналартә аҭагылазаашьа роуеит. Алиас Қәарсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи афымцатә усбарҭа ақалақь ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит алашара андырцәалак ашьҭахь иахьынӡалшо афымцатә маругақәа зегьы аҿырхларц, урҭ ԥхасҭамхарц азы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩаԥыжәгааит. Изеиԥшрахозеи амш аҭагылазаашьа? Уи атәы аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабша амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит, амҽыша амш бзиахоит. Аҳауа ԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра еизадахоит, секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла градуск ыҟоуп, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск рҟынӡа, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Пицунда уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла еиҵаауазар, амҽышаҽны ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.